Huria ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, tapasada rohanta, martangiang hita. Dame ni Debata, i ma na tongtong mian di bagasan roha dohot pingkiranta, asa marhite-hite hadameon i margogo hita lam manangihon hata ni Tuhan. Di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Damang dainang, hata ni Debata na gabe ojahan laho siparsiajaranta di apala partingkian on, dienet ma i sian buku Rom bindu 11, mamungka ma i sian ayat 1 ro di ayat 2a, diuduti muse nang ayat 29 ro di ayat 32. On ma hata ni Tuhan. Asa hudok ma, tung dibolongkon Debata do bangsona? Dao ma i, ai halak Israel do nang ahu, pinompar ni si Abraham, marga Benjamin. Nda tung dibolongkon Debata bangsona naung tinandana hian. Ai ndang dipatait Debata angka silehon-lehonna nang pajouonna i. Ai najolo ndang sioloi Debata hamu, sipelebegu do. Gabe dapotan asi ni roha hamu anggo nuaeng, hinorhon ni na so mangoloi i nasida manang Israel. Songon dia ma nasida? Ndang pangoloi nasida saonnari. Anggiat sian nang nasida ma muse gani, hinorhon ni asi ni roha na tu hamu i. Ai naung dipasahat Debata do saluhutna tu roha na so mangoloi, asa asianna muse saluhutna. I do pajahaonna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, sipata olo do tubu di bagasan roha dohot pingkiran, molo ro angka sitaonon gabe sungkun-sungkun, na so dihaholongi Debata do ahu? Naung di dia do Debata na huoloi i? Na so gabe partohap do ahu di harajaon ni Debata? Manang mungkin molo tabereng bagas tu bagasan roha dohot pingkiranta, olo do merasa hita ala ni gok ni angka dosanta, ala ni gok ni angka pangalahonta na so ture di adopan ni Debata, gabe berkecil hati hita, gabe tadokkon ndang dihaholongi Debata ahu. Ndang sahat asi-asi ni Debata tu bagasan parngoluonku. Pamingkirion sisongon on sasintongna pamingkirion na sala. Ringkot do mananda diri, ringkot do mananda pangalaho, jala ringkot do tong patumpahon ruji-ruji, asa marhite-hite saluhutna i boi tapasolhot dirinta tu adopan ni Debata. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, di bagasan turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, sada pangajarion na tung mansai uli na pinasahat ni apostel Paulus tu huria Rom. Di hatiha i godang angka pamingkiron, ia Jesus Kristus na ro tu portibi on ndada paluahon halak Israel, i ma sebagian pihak marpingkir. Alai paluahon na so halak Israel. Boasa tubu angka pamingkiron sisongon i? Di siala halak Jahudi di hatiha i, godang ndang manjangkon i ma Jesus. Godang ndang porsea tu Ibana. Alai di sada sisi muse nang adong pamingkiron na asing. na mandokkon holan halak Israel sambing do na dijangkon Jesus Kristus. Anggo halak Gorik do na asing, daong. Pamingkirion sisongon on ma na naeng paantuson ni apostel Paulus, asa tung mangantusi aha do sasintongna tugas ni Jesus Kristus na ro tu portibi on. Di bagasan ayat na parjolo di bindu 11 on tung mansai tangkas ma dipabotohon apostel Paulus taringot hadirionna nang manjalo haluaon. Didok ibana, asa hudok ma tung dibolongkon Debata do bangsona? Dao ma i. Ai halak Israel do nang ahu pinompar ni si Abraham, marga Benjamin. Na marlapatan apostel Paulus naeng mandokkon ibana sandiri horong ni halak Israel do na mandapot haluaon, nang mandapot asi ni roha ni Debata. Alai ndada ala na gabe pinompar ni si Abraham sambing ibana. Manang secara sederhana, bukan karena garis keturunan itu saja membuat dia diselamatkan. Alai ala ni asi ni roha ni Debata marhite-hite Jesus Kristus na mangkophop sude nang bangso, termasuk ma mangkophop parngoluon ni apostel Paulus. Di bagasan ayat na paduahon, didok ibana muse nang, nda tung dibolongkon Debata bangsona naung tinandana hian. Artinya seperti apa? Bahwa apa yang sudah ditetapkan oleh Allah, apa yang sudah dijanjikan oleh Allah kepada Abraham, Ishak, dan Yakub, sesungguhnya diwujudnyatakan oleh Allah di dalam Yesus Kristus. Maka kedatangan Kristus ke dunia ini sebagai bukti bahwa Allah menggenapi janji-Nya, bahwa Allah mengasihi semuanya. Dijangkon Debata do saluhutna. Padan ni Debata na pinasahat ni Debata i marhite-hite si Abraham. Dipahot Debata ma i marhite-hite Jesus Kristus, dijangkon ma saluhutna pinompar ni si Abraham. Alai, ndang sude nang pinompar ni si Abraham na manjangkon Jesus Kristus. Ndang sude nang na manjalo ibana. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di bagasan ayat 29 di turpuk jamita i didok do muse nang, ai ndang dipataet Debata angka silehonlehonna nang paunjonna i. Ai najolo ndang sioloi Debata hamu manang sipile begu, gabe dapotan asi ni roha hamu anggo nuaeng, hinorhon ni na so mangoloi nasida manang Israel. Songon i ma nasida ndang pangoloi nasida saonnari, anggiat siasian nang nasida muse gani. Hinorhon ni asi ni roha na tu hamu i, ai naung dipasahat Debata do saluhutna tu roha na so mangoloi, asa asianna muse saluhutna. Inilah bahwa ketika orang-orang Israel pun tidak menerima Allah, tetapi Yesus begitu luar biasa kasih-Nya. Berusaha do Jesus manjangkon saluhutna. Kedatangan Yesus Kristus sebenarnya mau mengajak naeng manogihon sude nang angka na so porsea i tu Debata asa gabe porsea. Angka jolma na so malua i asa gabe malua tanpa terkecuali. Maka sesungguhnya tidak lagi hanya orang Israel saja. Alai gabe sude nang jolma dihophop Jesus Kristus. Jadi ahu, nang hita saluhutna na merasa godang angka dosanta nunga disesa Jesus Kristus saluhutna. Kristus sudah memastikan keselamatan itu menjadi bagian daripada kehidupan kita. Kita sudah diselamatkan. Ndada marnida-nida bohi Debata. Ndang holan bangso Israel be na dipalua Jesus Kristus, alai saluhutna. Na damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Hombar tu ojahan saluhutna bangso mandok mauliate di siala basabasa ni Debata. Na parjolo sahali, na naeng dohononna amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, ingkon mandok mauliate do hita i ma tu Debata. Ndada garis keturunan si Abraham hita secara hajolmaon. Halak Batak do hita, halak Indonesia do hita. Ndang adong hubunganta dohot halak Israel secara hajolmaon. Alai gabe partohap hita di asi ni roha ni Debata i. Lapatanna songon dia? Molo Jesus Kristus sian holan paluahon pinompar ni Israel, ndang mandapot haluaon hita. Marisuang haporseaonta. Maka kita pantas mengucap syukur kepada Allah karena kemurahan Allah, karena kebesaran Allah di dalam Yesus Kristus yang menyelamatkan kita. Asi ni roha ni Debata na manjangkon hita gabe partohap di raja ni Debata, i ma tahamauliatehon. Kita bersyukur untuk Yesus Kristus yang sudah mengorbankan dirinya untuk kita. Na paduahon, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Jamita on naeng mangajari ganup jolma. Jala on gabe singot-singot sasintongna. Unang gabe merasa tong hita, molo nunga Kristen i ma ompungta na jolo, bahkan sibuka huria, gabe otomatis hita gabe partohap di raja ni Debata, daong. Orang Israel sendiri pun ketika mereka tidak percaya kepada Yesus Kristus, yang notabenenya garis keturunan secara hajolmaon, adong, alai ala na so na porsea nasida, partohap nasida. Apalagi ma hita. Maka yang mau harus kita katakan, Bapak Ibu, di bagasan roha mauliate i, naeng dipaingot hita di bagasan hata ni Tuhan on, asa sadar botul hita bahwa kemurahan Allah itu harus kita hidupi dalam kehidupan kita. Molo sibuka huria angka natorasta manang nunga ompungta gabe Kristen, nang hita pe ingkon Kristen ma manang ingkon huria ma di bagasan parngoluon. Unang Kristen ibana, alai parngoluonna ndang huria alai songon portibi on. Na patoluhon jala na parpudi sahali, damang dainang, sian hata ni Tuhan on naeng tongtong paingothon hita asa saluhutna taboto ia na paluahon hita ndada ala ni parbinotoanta, alai ala ni asi-asi ni Debata sambing. Maka jangan ada lagi di dalam kehidupan ada kesombongan. Unang adong be di bagasan parngoluon on adong teal. Asi ni roha ni Debata di bagasan Jesus Kristus do na paluahon hita. Karena kemurahan Allah itu yang melepaskan kita, menyelamatkan kita. Maka diajak orang-orang yang mendapatkan kemurahan itu harus juga bermurah hati bagi sekitarnya. Amen. Martangiang hita. Mauliate hupasahat hami tu Ho Debata, di asi dohot holong ni roham, na tongtong mangajari hami marhite-hite hatam. Mauliate Tuhan, pargogoi hami mangulahon hatam on. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita damang dainang, Tuhan Yesus mamasu-masu.